Uyuma ve uyku apnesi. Her zaman. Bıkmadan, usanmadan yapıyoruz bu muayeneyi. Neden? Çünkü hastamızda orta dereceli uyku apnesi var. Ağır değil. CPAP cihazı için tam ortada. Daha önce geçilmiş bir burun cerrahisi var. Burnu fena değil. Başınızı bana çevirin lütfen. Öncelikle ağzınızdan nefes alın. Ne yapıyoruz? Flexible endoskopla bakıyoruz. Nazopharynx'e doğru ilerliyoruz. Genizinize doğru geldik. Burnunun arkasındayım şu an. Horlar gibi yapın bakayım. Yapın bir daha. Burnunuzdan nefes almaya çalışın. Evet. Daha aşağıya iniyorum. Dil kökü çok önemli. Bir daha yapın horlar gibi. Nefes alın burnunuzdan. Evet.